Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы изаамҭанытәиу, ишиашоу ицо аефир аҿы адырраҭара «Аизара». Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳаԥсҭазаараҿы иҳазгәамҭаӡакәа иалаҵәеит цәырҵрак, асоциалтә ҳақәа ҳәа изышьҭоу. Имаӡаӡам аинтернет ахархәашьа здыруа ҳаӷьырак, аамҭак анҳаулак, ҳаҩны ҳаннеилак хәылбыҽхала, ма иара ҳусураҿгьы иҟоузеишь ҳәа, ҳнарҭалоит дара асоциалтә ҳақәа, уимоу иара акомментари аҟаҵареи, иҟоу-иану аилыргареи, ахцәажәарагьы, нас, ҳахәмарны иаҳҳәозар, занааҭс ишьҭызхызгьы дубап. Ари ацәырҵра аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан иахылҿиаауеит ацәажәарақәа, аимак-аиҿак, иҳанаҭо еиҳау иарбану? Ицәгьоу, ацәгьа акәу, абзиа акәу, аҵыхәтәанынӡа иахьа иаҳзеилмыргаргьы, ҳаԥсҭазаараҿы иҟанаҵо анырра ҳалацәажәар ҳҭахын уаха ҳдырраҭараҿы, хымԥада убри азыҳәаны, сасцәақәасгьы ҳастудиа иаҭоуп, активла абарҭ асоциалтә ҳақәа зхы иазырхәо ауаа. Абрахь арымарахьала салагоит шәырдырра. Џьамила Нуаԥҳа даҳҭоуп, Тамшьтәи абжьаратә школ арҵаҩы, анаҩс Дмитри Габелиа, апоет, ажурнал «Алашара» аредактор, Денис Гәаԥиа, аҭоурыхҭҵааҩ. Арахь арыӷьарахь раԥхьаӡа акәны иаҳҭоуп Рисма Гаджинџьал, аветеранцәа рхеилак аруаа, амаӡаныҟәгаҩ, насгьы аинтернет аҿы еицырдыруа ахархәаҩ Ҳаџьараҭ Хәарцкиа. Зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Хәлыбзиақәа, Џьамила, шәаргьы раԥхьаӡа акәны астудиа шәаҭоуп, шәаргьы ҷыдала бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Уажәы нас ара еилагылоу зегьы ибзиаӡаҵәҟьангьы ҳаибазымдыруазаргьы аԥсҭазаараҿы, асоциалтә ҳақәа рҿы ҳаиҩызцәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи нас, уи аиҩызарагьы нас ҳалацәажәап, аха раԥхьаӡа иргылан исҭахын шәа шәхаҭа доусы шәҭоурых еиҭашәҳәарц, абри шәалазгалазеи абарҭ асоциалтә ҳақәа, ишәнаҭозеи шәыԥсҭазаараҿы, анырра шәнаҭома, насгьы абыржә иҟамларгьы абас зынӡа ԥсыхәа шәымаӡамкәа шәыҟаҵәҟьоума, аиаша ҳәа. Ҳазлалагари, Ҳаџьараҭ, шәааи, сааи, шәара шәыла ҳалагап. Абри еилагылоу зегь раҵкыс иаҳа, нас, иаҳа қәра змоуп. Ус рҳәоит, нас, аҿар роуп иҳараӡак асоциалтә ҳақәа зхы иазырхәо, аха шәа шәзыҳәан иаанагои уи? Нас сара аинтернет. Шәара шәҭоурых иарбану? Нас раԥхьа акомпиутерқәа анцәырҵуаз, усҟан иҵегь сыҷкәынан, арҭ иргәалашәаӡом. Уи ажәытәра апатронқәа, егьиқәа, аиашька дуқәа рҳәазаны, егьина, ателевизорқәа рххогьы, иахьа зегьы абра иҭаӡоуп. Уаҳа џьаргьы ацара аҭахӡам, зегьы ара иҟоуп. Иара алшарагьы иаҳа ирацәоуп уаанӡа иҳамақәаз раҵкьыс. Ус ишыҟаз аинтернетгьы цәырҵит. Нас раԥхьа иҟан ажәа ҳәа иҳәеит аду. Уажәы ҳа ҳҳәозар, раԥхьа иҟан аинформациа, нас иҟалеит аинтернет, нас иҟалеит Facebook мыжда. Абарҭ зегьы шьаҭас ирымоу аинформациоуп. Анс иуҳәа, ас иуҳәа, егьа иугаргьы, аԥсҭазаараҿ ус иҟоуп, аинформациа раԥхьа знапаҿы инеиз, уи даиааиуеит. Раԥхьа аинформациа зԥыхьашәаз, уи ахархәашьа дақәшәар, адәықәҵашьа дақәшәар, ма аанкылашьа дақәшәар, ари амчра ӷәӷәа амоуп, уи ирдыруан ажәытәнатә, иахьа амчхара алшарақәа рацәахеит. Ирацәахеит, хымԥада, атехникагьы иахьа ԥхьаҟа излацаз ала, аԥсуаа џьа ҳаҵахоит ҳәа избом, атехника ахархәарагьы аганахьала. Убыс сара сыԥсҭазаараҿгьы ицәырҵит ари, раԥхьаӡа ианцәырҵуаз, ари Урыстәыла Киев санҭаз, усҟан напыла еибырҭоз атехникақәа цәырыргеит, аха уажәшьҭа иахьатәи абаҟоу, уи абаҟоу. Убри азы, хымԥада, аамҭа рацәаны иагоит, иумнахуагьы рацәоуп, аха иунаҭогьы рацәоуп. Аҳа. Убригьы бзиоуп. Рисма, уара узыҳәангьы раԥхьа иргыланы аинформациа аума? Иҷыдоу. Бзиа, бзиара шәымаз, абри асоциалтә акаҭақәа ҳанрацәажәо, сара хаҭала Facebook атәы сҳәарц сҭахуп. Са сзын даара иманшәалахеит иара. Убри Facebook ахархәарала сара баргьы быҟан ҳәа сыҟоуп, ашәҟәы ҭсыжьит аибашьра иазкны. Убра, нас, аибашьра аҭоурых аҵаара саҿуп. Убра Facebook-лагьы аибашьра иалахәыз аҷкәынцәа, ахацәа, аҳәса сыԥшаауеит, исыҩуа уахь иҭасгалоит, дара игәарҭоит, абра уиашоуп, абра уиашаӡам, исыцхраауеит, убарҭ рыбзоурала шәҟәык ҭсыжьит, аҩбатәигьы сгәы иҭоуп, убри интернет даара исыцхрааит, усоуп, Facebook хаҭала даара исыцхрааит. Бзиоуп, шәара шәахь иҟои? Саргьы абас зегь реиԥш аԥхьаӡа, нас 8 шықәса ҵуазар акәхап, компиутерк соуны, уара, абри зегьы асоциалтә ҳқәа ҳәа шәызҿу убырҭ ирҭоуп. Ҭынхак дсымоуп, уара, абри иаҳа еиӷьу, нас егьырҭ Facebook акәымкәа, егьырҭ уажәы асоциалтә ҳақәа, урҭ рыӡбахә зысҳәо, нас урҭ иаҳа аҿар ахьеизоуп, абри сара исықәлақәо абоҟоу сҳәан, убри сашьа ус иҳәеит, Facebook иҟоуп, иҳәеит, ажурналистцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, убра иаҳа ибзеиӷьхар ҟалап, иҳәан. Ҳаи, нас убра арегистрациа сзыҟашәҵар, убра снеип. Убри нахыс, амала аԥхьа сшалагази уажәтәи сзеидкылаӡом, аҽаԥсахит. Са сызгьы иара Facebook, нас сара уаҳа џьаргьы исҭаӡам. Убри хәыҷык, аха убрахь ала 8 шықәса ҵуеит, убыс ала салагеит. Џьамила, иаҳа шәҩызцәа рахь, иаҳа шәколлегацәа ракәу, шәҵаҩцәа ракәу убрахь? Аҵаҩцәа сара зынӡагьы исымаӡам. Избанзар, сара аԥхьаӡа ус расҳәон, арҵаҩцәа са саԥхьа иҭалахьаз, абри ахәыҷқәа ианаарышьҭуа шәара аҵара зшәырҵо, ишԥашәыдышәкыло? Дара ахәыҷқәа абас иара ус ишԥашәырҭо, абас ҳҩызцәа алоума ҳәа. Са исыдыскылаӡом, аха сара уажә Тамшь ақыҭа школми, сара ҳа ҳхәыҷқәа иҭоу ҳәагьы аӡәгьы дсыздырӡом. Сиздырам маӡала аӡәыр дҭоу, аха абас иалгахьоу рыда ашкол иҭоу сара аӡәгьы сара ҩызас дсымаӡам. Хәыҷы бзиақәа шәымазар? Аи, ус хәыҷык убыс ибзиоу ицәгьоу сыздырам, аха убыс ҳауп. Дмитригьы Денисгьы издыруеит, нас шәзыҳәан иаанаго, избан акәзар, шәара уҩымҭақәагьы абарҭ асоциалтә ҳақәа рыла, Дима, ҳрыԥхьоит, уи адагьы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан игәасҭоит, ажурнал аҟынтә икьыԥхьу уа иҟоу арахь ииоугоит. Избан акәзар, ара иаҳа иаԥхьома асоциалтә ҳақәа рҿы, убри ажурнал ианыло «Алашара» уажәы аӡбахә ҳҳәоит. Иаҳа иаԥхьо, имыԥхьо уи даҽа зҵаароуп, аха раԥхьаӡа игылан шәара изгәашәҭаз ахықәкоуп хаҭала исымаз. Иара интернет аҿы абас еиԥш асхатә даҟьа еиқәыршәара, еиҿкаара санашьҭаз, уи арҿиара аус знапы алаку ма азыӡырҩцәа, ма аԥхьаҩцәагьы идрышьҭалоит, аԥхьаҩцәа срышьҭаланоуп убас сшцәыӡыз, ус уҳәар ауазар. Акьыԥхь, раԥхьаӡа игылан акьыԥхьрақәа салагеит, анаҩс уи иаргьы ҟазшьак амоуп, анаҩс угәаанагарақәа даҽа формак ала иуаҩуагьы уи аҩаӡара аҟынӡа унанагоит, анаҩсан иубо, иуаҳауа, уназыԥхьо, угәаанагара ахьумоу убраҟагьы аарԥшра алшара унаҭоит. Абас ҳагәыланахалеит ус, хаҭала усоуп ишыҟоу. Егьыс, ишазгәашәҭаз еиԥш, уи усҟан исымаз ахықәкы иахьагьы исымоуп, иахьагьы схы иасырхәоит. Даҽа ганқәа рҿы сҽысхьозаргьы, схықәкы аԥхьаҩцәа раԥхьаӡа иргылан абри арҿиара ҳазҿу аус рызнагара, абри ауп хықәкыс исымоу. Денис, уаргьы ухатә даҟьа умоуп, издыруеит, Аԥсны аҭоурых, иинтересу даара, аинтерес зҵоу аҭоурых документқәа лассы-лассы ицәыругалоит, убригьы уара ахархәараҿы узнеи убри? Аиаша шәасҳәоит, 8 шықәса ҵуеит, абри «Одноклассники» ҳәа ианааз, убраҵәҟьа ҳҭалан, уа хҩык-ԥшьҩык аҷкәынцәа ҳаҟан, нас абри ҳҭоурых иадҳәалаз ҳаҩуан. Избан акәзар, уаҵәҟьа иҭан ақырҭцәа, егьырҭ амилаҭцәа, нас уи хәыҷык ирыҩқәоз Аԥсны аҭоурых аҵыхәа маҷк иаҳгәаԥхаӡомызт азыҳәан убраҵәҟьа иаҳҩуаз рацәан. Аха усҟан нас усҟан алшара ыҟаӡамызт, аинтернетгьы усҟан нас ахархәара амамызт. Facebook азыҳәан, уи са схы азыҳәан исырхәоит, избан акәзар, цхыраароуп. Абыржәы ауниверситет саналгоз, нас шәҟәқәак сҭахын, ара иаҳзымԥшааз, ара иҟаӡамызт. Facebook-ла сҭыҵын абри, нас, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рахь, убрахь сынтәи абри електронтә версиа ҟаҵаны, убрахь сынтәи ашәҟәқәа аарышьҭит. Уи даараӡа, нас, сзыҳәан акы аҵанакуеит. Нас уи адагьы, нас, абри адаҟьа ԥҵаны иҟоуп Аԥсны аҭоурых, уа зны-зынла хбызшәакла, нас, аинформациа анаҳҵоит ԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала. Уаҵәҟьа, нас, еиуеиԥшым аинформациа ануп, ауаа рацәаҩны иҭалоит, иаԥхьоит, иҟоуп, нас, егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы. Уи адагьы, Убри зҭагылазаашьа ҟалан иоуп уажәы, нас сҩызцәоуп, зны-зынла исзырҩуеит, рҳәеит, абраҵәҟьа, рҳәеит, агәыԥқәа рҟны иуеиԥшым, абри Кавказ, нас агәыԥқәа рҟны зегьы ахьҭоу абраҵәҟьа ҳара аԥсуаа иаҳҿагыланы изыҩуа рацәоуп. Ҳҭоурых иаҵанакуа, нас иаҵанакуа изыҳәан, уаҵәҟьа ҳа ҳнеиуеит. Нас аӡәгьы, нас уиҵас жәалаха ала аӡәгьы ҳмацәҳаӡакәа, уиҵас ҳҭоурых ишақәнаго, ишыҟаҵәҟьо ҳаҩуеит, иахьынӡаҳалшо. Ажәакала, убри аашәырԥшырц ахьышәҭахыз, шәара шәхатә даҟьа шәымазар шәҭахын, убри ала шәшалагаз. Еснагь интерес исыман убарҭ адокументқәа, нас, источникқәа ҳәа зырҳәо, убри ахьабаажәго, насгьы абри аелектронтә версиа ахьаиагарагьы, ииганы, егьины акьыԥхьраҿы ауадаҩрақәа шәызцәырҵуа, Абыржәы, ааи, иҟоуп. Абыржәы иахьа сцан абри Вороновеи Кациеи ашәҟәы ирҩыз, уи нас 15 шықәса дуӡӡа ҵхьеит, уи нахыс абыржә ҵыԥх иҭрыжьит. Иахьа сцаны убри ашәҟәы аазгеит. Сгәаанагоит, уаха мамзаргьы уаҵәы сахьӡоит, електронтә версиа ҟаҵаны, убри Аԥсны аҭоурых адаҟьа иҭазгаларц, уаҵәҟьа аинформациа аинтерес змоу ауп. Иара уи адагьы, исҳәахьеит, нас иҟоуп ауаа исыцхраауа, зны-зынла асахьа ауаа цәырҵуеит, ирҳәоит, Денис, иуҭахызар ҳуцхраауеит, иҳәап, аиспан бызшәала еиҭагатә ыҟоуп, аитал бызшәала еиҭагатә ыҟоуп, аурысшәахьоума, аԥсшәахьоума, иҟоуп, нас, ауаа исыцхраауа изыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Еилкаауп. Ну, ус ауаа ҳзыӡырҩуазар, цәгьара ҳәа акры ыҟоуп, ргәы иаанагоит, аха ииашаҵәҟьаны иахылҿиаауа ацәажәарақәа рацәоуп, абарҭ асоциалтә ҳақәа, хәыҷы-хәыҷла ҳалагап, зегьыҵәҟьа ртәы ҳаҳәарым, аха, ну, раԥхьаӡа иргыланы ус рҳәоит, нас, ауаа лабҿаба еицәажәара иаҳа иаҟәыҵит абри асоциалтә ҳақәа. Убри абыржәы аӡбахә шәҳәеит, Ҳаџьараҭ, аамҭа сцәагоит ҳәа. Убриаҟара аамҭа шәцәагома, иҳәап, шәҭаацәа ирхара шәаланы? Иҳәап, ма шәҩызцәа, Иагоит, шәҭаацәа. Иагоит аамҭа, агоит, избанзар, знык уанҭалалак, нас ҭыҵшьа амаӡам, иара мхылдыз еиԥш уакуеит. Мамоу, уи адагьы, нас уажәы атехника злацаз ала, ҳаҩны ароутерқәа акәыршан иқәдыргылт аҷкәынцәа. Нас сара сҭоуп, аҩны иҟоугьы сыпланшет ҭоуп, аҷкәынцәагь ҭоуп, аҭацагь ҭоуп, зегьы. Ҳара-ҳара ҳанымеицәажәогьы интернетла ҳаицәажәоит. Убас иҟалеит аамҭа, зегьы амҽхак духеит интернет. Уи ус алаф иуҳәозаргьы, егьысгьы зегь дароуп, аинтернет аинформациа ӷәӷәаны иҭоуп. Аԥсуаа ҳҭоурых инаркны, ҳбызшәа инаркны, ирацәаны иҭоуп аинформациа, убри зегь ахархәара аҭахуп. Убри зегь уахьӡаӡом, акы уҩуазаргьы, иаразнакала иҩны иушьҭит, аредакциа зуны, убри ахьнеиз икьыԥхьны аҭрагьы аҭак узаршьуеит, абри зегьы ала-иԥси рыла иҟаҵаны иуоуеит. Убри азоуп изызхысҳәаауа, ирацәаны аамҭа агоит аусураҿы. Ак ҭужьуам, ак укьыԥхьуам, ак уҵом. Уи цәгьоу ибзиоу? Иаҳҳәап, еснагь ус алаф алхны ирҳәалоит зны-зынла, иара асахьақәагьы нырҵоит иара интернет аҿы, ауаа дара-дара еидтәаланы, дара-дара еицәажәаӡом, аха ателефонқәа кны, ателефонқәа ирҭаланоуп дара-дара ишеицәажәо ҳәа. Џьамила, шәара шәақәшәахьоума абас, иаҳҳәап, Сара аҿар уажәы ас ишиҳәаҵәҟьо са сҿы иаҟаӡам, са сыҩны, сара, аиаша шәҳәозар, са соуп иҭоу. Афейсбук, аҩны уаҳа аӡәгьы Иҟоу иану шәа шәоуп. Аха саргьы убри уиаҟара сатәалартә, ираҳәан ҳәа иагьрасҳәаӡом. Исыздырам, џьара ӡыбнаҟа ибааԥсу ак саҳар исҳәар ауеит абри ҟалан ҳәа, мамзар ус салацәажәаӡом. Уиаҟара са сыԥсҭазаара анаҭыԥ аанамкылозар ҟалап, аха абра Рисмагь иоума аӡәы иҳәеит, аинформациа саҳарц сҭахызар иҟоу иахьа адунеиаҿ ҳәа. Аиашаз, Facebook ауп иаасыртуа. Нас, исыздырам, уаҳа акгьы, ибзиоума, ицәгьоума, аинформациоуп. Иара вообще изыбзиоу акы, сара ахәыҷқәагьы ашкол аҿы есымша ирасҳәоит. Шәхы иашәырхәала, иара ахы абри арҵаҩцәа аиҳабацәагьы ирҳәоит, ахәыҷқәа ирашәҳәала рхы иадырхәаат, аха иара рхы иамырхәаат, чтоб не было обратно. Еилыскааит. Вот, дара рхы иадырхәозар бзиоуп, аха аинтернет аалаганы ахәыҷқәа ахы иархәар, убри иаҳа ицәгьоу. Агьыс сара уажәы аурыс литература ахьысҭиуа ажәеинраалақәа са срыԥхьаӡом. Зегь ыҟоуп, ибзиаӡаны иаԥхьо аклассикцәа, аурыс классикцәа, иаасыртуеит, дара анҭ Безруков иаасҭа са сзаԥхьаӡом. Иаасыртуеит, дара, иара дасырԥхьоит, Безруков изыӡырҩуеит, сара саасҭа. ибзиоу даараӡа ирацәоуп. Сара икызаҵәык исгәамԥхо асоциалтә ҳақәа рҿы аицәҳара. Иӷәӷәаӡаны еилызкаауагьы, еилызымкаауагьы аполитика ралацәажәара. Аха уи дасу иара ишиҭаху. Иара иҭахызар аполитика алацәажәара, ацәҳара, уи дузынкылаӡом. Ма дыԥхашьароуп, ма дшәароуп. Сара аԥхьаӡа иаҳа ҿыц саналагаз, иаҭахыз џьшьаны, зегьы рзы сгәы сырхьуан, зегьы аҭак рысҭон. Уажәы ауаа уи акәӡам ирҭаху. Ауаа аԥхьа абри ухшыҩ уахыргоит, нас дара наскьоит, уара уеилаганы уаант. Сара уи исҭахӡам. Сара иҭабуп даараӡа, абри ицәажәарақәа цоит, нас иадырк. Сара уи адагьы сыԥсҭазаара сылшоит, аха иаҟазар хазынами. Сара исыхәоит рҵаҩык иаҳасабала. Уи атема иҵегь ҳазыгьежьып. Ирҳәоит, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан убриаҟара абарҭ асоциалтә ҳақәа аҿиара роуеит, аинформациа убриаҟара нас ирласны убри ҟалоит, ари аинформациа массатә хархәагақәагьы шьҭахьҟа инхартә ҟалап ҳәа. Уажә, аиаша ҳҳәозар, ҳаԥсаҿ ихәаԥшра иугозаргьы, ҳзыхьӡаӡом уи. Ну, хьӡашьагь ҳамаӡам, избан акәзар, ахәылбыҽха ҳара иаҳҳәо ажәабжьқәа зегьы анҭ иҳәаны, иалацәажәон егьина, жәаҳәап, иалгахьеит. Акызаҵәык, нас, зегьыҵәҟьа макьана уа иҭатәаӡам, нас, уажәы ақыҭауаа роума, егьиума, нас, изаҳҳәо макьана дыҟоуп. Уажәы ҳа ҳтелехәаԥшра угозар. Аха шәгәы ишԥаанаго, убри иашаҵәҟьаны, убри аԥыжәара гома ҳаԥхьаҟа, ҳтелевизоргьы ҳахәаԥшуагьы уаҳаҟәыҵуа, ус Амала агәра агаразы шәара шәтелехәаԥшра, ҳара, нас, аԥсуа телехәаԥшра агәра иаҳа изгоит сара. Убра сышҭоугьы. Уи еилкаауп, уи еилкаауп, аха убри азы уи сара аконкуренциа ауп ҳәа уи аҟара саҟаӡам. Аҳа, еилкаауп, абри сымагәы иаанагоит. Сыздырам. Абри асоциалтә аҳәахҭа Facebook атәы салацәажәарц сҭахуп. Иара убас бзиарас иамоу априоритет алухыр ауеит, еиҳа иугәаԥхо, аполитика еиҳа узааигәазар, аполитикатә жәабжьқәа уаҳауеит, аҭоурых убри иалухыр ауеит, иуҭаху еиҳа уарманшәалоит, убри азын иара маншәаланы избоит. Нас аконкуренциа аԥсуа телехәаԥшра азын. Аԥсуа телехәаԥшрагьы мацара акәӡам, ҳаԥхьаҟа нас. Ҳаԥхьаҟа сара исҭаху абри ҳа ҳҳәынҭқарра иара ахатә информациатә политика амазароуп. Иара изыҟоу, ҳахьцо, ҳашцо убри аус иалацәажәароуп. Убри анҳамам, абри асоциалтә акаҭақәа рҿы ауаа цәырҵуеит, издыруагьы, изымдыруагьы, аха изымдыруагьы аиаша аниҳәагьы ицәамха ҟало ҟалоит. Убри еиҳа нас аинтерес ауаа дара рахь еиҳа ирыхәаԥшуеит, еиҳа ирыԥхьоит. Убри аӡәы иргәамԥхозар, абарҭ иахьрыхәаԥшуа, ирыҩуа, ҽа информациак ушьҭыроуп. Еиҳа, ну, аурысшәа хәыҷык, более интересная должна быть информация, чтоб захватить умы. Еилкаауп. Шәақәшаҳаҭума шәара абри аԥыжәара заго ҳәа изырҳәо, нас уи ус аԥсҭазаараҿ уажәшьҭа ус иҟалоит, ус зегьы аԥсахуеит, ус иҟоуп, мамзаргьы аиашаҵәҟьаны ҳаинформациатә политика ахьхьысҳауз акәу? Ну, ауаатәыҩса еснагь рҽазыршәоит, еснагь иашьҭоуп аизааигәахара. Егьа ицәыхаразаргьы аизааигәахара, уи аинформациала, уи аицәажәарала. Иахьа аскайп ҳәа ҳара уҩыза хәыцра анҳау, адырра анҳау, мамзаргьы SMS аимадара аума, егьыс аҭелла аҽеимадароума, ус уажәы аинтернет аҿы аинформациа ацәырҵра секундқәак, аамҭа рыцқәак ирылагӡаны ицәырҵуеит. Уи убасҟак оперативтә ҟазшьа амоуп. Егьыс азеиԥш информациа, азеиԥш информациатә хархәагақәа ртәы ҳҳәозар, уаҟа иаҳҳәап, уаанӡа ажурналқәа, агазеҭқәа, ма ателехәаԥшра усҟан ирцәыуадаҩын, хымԥада, оперативтә информациа рыҭара аԥхьаҩцәа ма азыӡырҩцәа. Уажәы зынӡа уи алшара агьрымаӡам. Избанзар, ишәҳәан еиԥш, убас еиԥш ирласны ицәырҵуеит, 10-15 нызқьҩык зҭоу агәыԥқәа рҿы, иаҳҳәап, Facebook аҿы иҟоу иаԥхьеит, анаҩсан уи даҽазнык ацәыргара, даҽа ҟазшьак аҭара уадаҩуп, иуадаҩуп. Аха ҳара еилаҳкаауазароуп иарбану ҳазлацәажәо, оперативтә информациа акәзар, уа ихьысҳахоит уажәшьҭа, уи уадаҩхоит. Аха иҟоуп егьырҭ аганқәа, ара раԥхьаӡа игылоу акәзар ҟалап абри аконкуренциа азҵаара. Иаҳҳәап, абра Аԥсны аус ауеит атәым информациатә хархәага Спутник Аԥсны. Ижәдыруазар, дара аусзуҩцәа уи ижәбахьеит, ишәаҳахьеит, ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит, егьырҭ идмырзо ҳәа абас еиԥш рҳәоит. Уи дара ринформациатә политикоуп. Абри аконкуренциа аиааира зылшо, уи иацәымшәо иоуп, уи ацәқәырԥа иацәцо иоуп. Шәазхәыц уажә абас еиԥш иҟоу амҩа ылырхыр, иаҳҳәап, аԥсуа кьыԥхь, ҭыжьымҭақәа, ахархәагақәа, егьырҭ усҟан иаҳа ирзыманшәалахоит. Ҳара иаҳдыруазароуп ҳаԥхьаҩ, мамзаргьы ҳзыӡырҩы, ҳахәаԥшыҩ иаҳҭарц иаҳҭаху. Аоперативтә информациа амуазар, иҟоуп егьырҭ аформақәа, иҟоуп егьырҭ азнагашьақәа. Убри рышьҭалатәуп. Уажә хыхь ишысҳәаз еиԥш, ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит, егьырҭ идмырӡо абри амҩала идәықәлазар, усҟан уа аконкуренциа зҵаара даҽакала иқәгылоуп. Убри аконкуренциа ахьынӡаҳалшо, иахьынӡаҳалымшо, абас азҵаарақәа ргыланы ҳдәықәлар, иаҳа ииашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сымҩашьозар, Дима, излоуҳәаз ала, уажә иҳәап, ажәабжь ҿыц ҳзыҟамҵозар, иҿыцу ажәабжь уи ҳзахьымӡозар, ма анализ ҟаҳҵароуп. Ма анализ ҟаҳҵар ҳалшоит, анализ ҟаҳҵар ҳалшоит, иҟаҳҵар ҳалшоит. Иаҳҳәап, иахьа сара хаҭала уажәы нас исԥымло, изымбо, исмаҳауа ажурналисттә иҭҵаара, ус уҳәар ауазар, иҟоуп, атемақәа ыҟоуп, апроблемақәа ыҟоуп, ҳара ҳаҟара урҭгьы змада, аха убраҟа абас еиԥш иҟоу аҭҵаамҭақәа рымҩалагьы усгьы ҳалшаӡом. Мамзаргь даҽа формак, даҽа хырхарҭак, уи нас иаҳа амаҵ азызуа урҭ ирдыруеит. Абра хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарраҿы аинформациатә политика знапы иану, мамзаргьы знапы ианызар ахәҭоу, убарҭ ауаа раԥхьаӡа игыланы убри иашьҭазароуп, изхәыцуазароуп. Ҳәынҭқарра Ахадара Усбарҭаҿы еиҿкаауп аексперттә еилазаара. Аексперттә еилазаара еиҿкаауп. Сара исҭахын абри азҵаара убраҟа иазхәыцыр, убраҟа иалацәажәар, убра иҭырҵаар, алкаақәа ҟарҵар, анаҩсаны аҳәынҭқарратә информациа аусура амҩақәа азырԥшаар. Иаҿу, иаҿыму ҳаздырӡом, макьана иаҳбаӡом уи аус. Еилкаауп. Денис, угәы иаанагои уара уажәы? Егьа интернет аҿиара иоургьы, иахьа ишаҳбо ала, уи азыҳәан аӡәгьы аҿахәаԥшра ахәаԥшуа дыҟамҵаӡеит, имыӡӡеит. Ажурналқәа шҭыҵуагьы иҭыҵуеит. Уи иаша иҳәеит Дима, уи аконкуренциа хәыҷык нас азҵаара, нас уи ирҭбаан иуҳәаша рацәоуп, аха уи аинтернет аҵыхәала саргьы усҟара, иаша шәасҳәоит, телевидение сахәаԥшӡом, аха зны-зынла иҟоуп акы сазанмыхәаԥш сахьӡаны, нас интернет аҟны снахәаԥшуа, ҭелла иҭыҵыз. Мамзаргьы нас ателевизор саргьы сахәаԥшуеит. Ус. Еилкаауп. Нас абри Џьамила убри атәы аҳәара далагеит, нас зегь реиҳа ҳгәы ҳзырхьуа, ҳгәы иахьызшьуа убри, ишәасҳәари, ҳаицәажәара культуроуп убра, убри ани аҳәынҵәа игәыҭәалара, аӡә игәаанагара даҽа гәаанагарак имазаргьы, убри ухаҿы иузаагаӡом, ақәшаҳаҭра ма, нас культурала аҭак аҟаҵара, ну, убырҭқәа зегьы роуп, ҳәарада, аха ирҳәоит шьоукы убриаҟара, убри ҳара ҳаиҳтәӡам, зынӡа иарктәуп, зынӡа иҟамзар иаҳа еиӷьуп. Шәгәы ишԥаанаго, ииашаҵәҟьаны абарҭ асоциалтә ҳақәа убриаҟара иаҿагылоума ҳара ҳдунеихәаԥшышьа, ҳара ҳменталитет иаԥырхагоума? Шәгәы ишԥаанаго, Исма? Са сгәы иаанагара сҳәоит, абри асоциалтә акаҭақәа рҿы аҳәынҵәа аиқәҭарагьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Убри ыҟазаргьы уи ҳа ҳҟаҽцахьоуп, ҳара ус ҳаҟоуп. Абри ҳзеиԥшроуҵәҟьа аанарԥшуама? Ҳзеиԥшроуҵәҟьа аанарԥшуеит. Убри шәҟәаҿы саԥхьон. Черчилль, Англиа аибашьра анцоз, абиуџьет анрыдыркылоз, 10 процентк аума абиуџьет аԥарақәа акультура аганахь ишьҭит, иарҳәеит, уара, аибашьра цоит, иаҳзымхар ауеит, ҳа ҳаззеибашьуа ҳа ҳкультура азноуп. Абри ҳа ҳкультура шьҭаҳхлароуп. Убри нас абиуџьет атәы зысгәалашәазгьы, аҳәынҭқарратә программа ыҟазароуп, убри еиҳа ҳаибазырдыруа, еиҳа ҳахьеицныҟәо, убри аҳәынҵәа еиқәҭарагьы еиҳа имаҷхоит, абас еиҳа ҳаизааигәазтәуа аҭагылазаашьақәа ҳаур. Убри нас аус адулатәуп, убриоуп исбо, ари нас иарктәуп ҳәа ирҳәо са стәала, уи иашаӡам. 10-ҩык, 20-ҩык рзын шаҟа ҭоу сеидру, 40 нызқь аԥсацәа ҭазар ҟалап, нас Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи зехьынџьара адунеиаҿгьы ҳаибанарбоит, ҳаирцәажәоит, абри мамынқәак рҵыхәала абри зегьы аркра са стәала иашаӡам. Шәгәы иаанагои, Ҳаџьараҭ, насгьы абри ииашаҵәҟьаны нас иреицәоу аҟазшьақәа ахьааҳарԥшуа, убри ҳара аԥсуаа мацара ҳҿоума, убас шәаҟалом, зегьы рҿоуп? Ари зегь реиҳа игәаҭатәу, ианонимтәу, ихьӡыдатәу ахархәаҩцәа роуп. Урҭгьы аӡә-аӡә еиԥшӡам, уа ҩ-категориак ыҟоуп. Актәи акатегориа ианониму аус зуа Ари ҳаӷацәа Егры нырцә убрантә иааины ҳара ҳгәыԥқәа рҿы иҭаланы, ҵаҟа-ҵаҟала ҳаичырчара иаҿу, ҳаибарфара иаҿу убырҭ реиԥш иҟоугьы ыҟоуп. Уи ҭышәҵаахьоума, убас Иҟоуп, иаҳдыруеит, рыхьӡқәа иаҳдыруеит. Убра никнеим рымҳәои, логинқәа рымҳәои, убырҭ зегьы уа иаҳдыруеит. Уажәааигәа, лыхьӡ сҳәар сҭахым, аха ԥҳәыск линформациа зегьы ҭыртаны, иҭаҵаны, лара акы даҿуп, уск луеит Аԥсны иацхрааша. Линформациа ҭырҵаны, хылагәыла деиларгьежьны дықәырҵеит, унан, иҟоу, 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 лҳәеит. Ари ҳара ҳгәаӷ змоу, ҳҭазырхо аноним. Аха иҟоуп даҽа џьоукых, урҭ даҽа гәыԥк ыҟахуп. Урҭ згәы былуа, Аԥсны азы згәы былуа, уаха, иахьа, уаха имыцәа-имтәа, усҟангьы, уаанӡагьы, аибашьраангьы, иахьагьы Аԥсны азы аҽеира рҭахуп. Аха Баграт Шьынқәба ишԥеиҳәа? Аиаша уҳәар уҭахызар, уҽы кәадырны игылазароуп рымҳәои, ирызҳәом дара дзусҭцәоу, избанзар, иҳәар, иусура дшамҟьо идыруеит азы, ихы цәыригаӡом. Аха иҟоу имҳәар, игәы иауам. Уигьы игәнаҳа цәгьоуп уажәы, даҽа. Ҳаџьараҭ, уи аҟара шәлогика сзеилымкааӡеит, аиаша азыҳәан. Аԥсны згәы былуа анонимцәа ҳәа хәыҷык. Анонимцәа зегьы, сара издыруа, згәы былуа Аԥсны азы иахьа ҽеиҟамландаз ҳәа иҟоу даара ирацәоуп. Ари зыхьӡ зымҩуа зегьы ҽеимзар, аԥсуаа абжьҩык иҭоу зегьы рыхьӡқәа рыҩӡом. Урҭ зегьы ҽеим, арҭ зегьы аиаша ахьырмаҳауа азоуп изгәанҵуа. Дара ирбо аиаша ауаа ирбар рҭахуп азы, избанзар, уажә иаҳҳәап, анонимс аус иуеит, са дыздыруеит, аминистр иҩыза иҿы аус зуа. Изҳәом, аха иминистр иҟаиҵо игәаԥхом, ииашам, ҳәашьас иамои? Абриоуп анонимра зхылҿиаауа. Изхылҿиаауа абриоуп ауаҩы. Даара аилыргара уадаҩуп уи, Ҳаџьараҭ. Ара ҩ-гәыԥк ыҟоуп, абарҭ дара хьӡыда ҳазышьҭоу, анонимцәа ҳазышьҭоу. Сара усазҵаауазар, нас угәы былуазар, уҿы аартны, ухы хтны иҳәа, ма зынӡак агьумҳәан. Аусура ҳәашьа имам. Ҳаџьараҭ ииҳәаз иацҵар сылшо. Уаргьы иҭуҵаахьоума анонимцәа закәу, егьи урҭқәа? Нас уи иаҳҭахы-иаҳҭахым, иубоит уа. Ааи, ҳаинтернет ус уҳәар ауазар, аԥсҭазаара иалахәуп, аинтернет уаажәлар иалахәуп, насгьы ауаажәларратә гәалаҟазаарагьы ианыруеит, иақәыӷәӷәоит, уигьы еилаҳамкаауеит, аха ҳара иаахҵәаны аҳәара азин акәӡам, алшара ҳамоума убри асабрада зиҿоу, иара дзыхьӡыдоу, хықәкыс имоу, имамзаргьы иарбан ҭагылазаашьоу дзықәшәаз, абас еиԥш игәаанагара дацәшәо. Игәаанагара дацәшәоума, мамзаргьы аҵәыршра игәы иҭоума? Уи ҳара иаахҵәаны иаҳҳәаратәы ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Иҳамаӡам. Ҳара иаҳбо, ииҩуа, иҟаиҵоуп, убра алкаақәа ҟаҳҵар ҳалшоит. Ара Ҳаџьараҭ хыхь ишиҳәаз, ус еиԥш иҟоу еилкаара цәгьоуп, аха иаахҵәаны исҳәарц сҭахӡам, абас еиԥш аноним ҳәа ззаҳҳәо, интернет аҿы зегьы-зегьы цәгьаршыҩцәоуп, егьиуп ҳәа. Уи ҭҵаатәуп, уи гәаҭатәуп, уажәы иаахҵәаны аҳәара иуадаҩуп, иуадаҩуп. Амала иџьоушьаша, уи ауаажәларратә гәалаҟазаара, хымԥада, еснагь иҟан, иҟоуп, ауаажәларратә гәаанагарагь ыҟоуп, аха абни ауаажәларратә гәалаҟара ауаажәларратә гәаанагара аҟынӡа еизҳароуп. Анаҩс ауаажәларратә гәаанагара асоциалтә институтк аҳасабала ишьақәгылароуп. Убри амҩа макьана ҳара ҳанымсӡац, уи ҳануп. Уажә иахьа ауаажәларратә гәаанагара шаҳбо еиԥш, уаанӡа иаҳбаӡомызт 10-15 шықәса раԥхьа. Избанзар, усҟан ирымаӡамызт уҩыза аформа, абри аарԥшра. Иахьа иҟалеит уи аформа. Иашоуп, уажә ара еибаҳҳәо, иаҳбо ыҟоуп, иакәымлагьы ианаадырԥшуа. Аха уи даҽа зҵаароуп. Уажә убри социалтә институтк аҳасабала ишьақәгылан ианыҟала, уи аҳәынҭқарра гылараҿы ицхыраагӡахо. Ус ианыҟамлагьы, ҳара иҳамоу ҳзакәан хада, аконституциа ҳәа ззаҳҳәо, иақәшәо аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом, абри ауаажәларратә гәаанагара анышьақәымгыла. Уи ашьақәгылара иаҿуп апроцесс, иахәо рацәоуп хымԥада, аха иаԥырхагоугьы ыҟоуп. Ус анакәха, аҩызцәа, асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵуа агәаанагарақәа, уажә ҳҳәап, хҭыск ҟалеит, зегьы ргәаанагара еицҿакны убра ианырҵоит, убри уаажәларратә гәаанагароуп ҳәа иҳадаҳкылар ҟалома? Шәгәы ишԥаанаго? Денис, уара узыҳәан уи уаажәларратә гәаанагароума? Ус ҟара мап ҳәа сгәы иаанагоит, мамзар аинтернет аҟынӡа егьҭаӡам. Аинтернет, иара Facebook атәы ҳҳәозар, иаҳхамышҭыроуп, Иара аинтернет рхы шадырхәо џьоукы-џьоукы. Аполитикцәа роума, иҳабахьеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны уфейсбук иҟанаҵо. Ареволиуциақәагь ҟанаҵон. Ареволиуциагь ҟанаҵахьеит. Вот. Ҟанаҵахьеит, шәоума? Убри азы усҟан сақәшаҳаҭӡам, абри анырҳәо, абри абра ҩ-категориак ыҟоуп, абри ани ацәгьа зҩуа ақырҭцәа роуп, ари агьи маҷк ирыԥшӡаны изҩуа аԥсацәа роуп ҳәа. Уи ҳтәала ҳаҩнуҵҟагьы иҟоуп, аԥсацәагьы изыҩуа, аиаша зымҩуагьы ыҟоуп ирацәаны. Мамзаргьы аҵәа лазҵогьы ыҟоуп, уи зегь ыҟоуп, нас уи гәасҭахьеит сара, нас уанаԥшуа. Уи иашоуп, уа ԥыҭҩык нас ауаа ҭоуп, уи ргәаанагара рҳәоит, аха уажә ажәлар зегь ргәаанагароуп ҳәа ҳәара цәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы ргәаанагара ҳәа акәӡам, Денис, иазгәасҭарц исҭаху, ауаажәлар аҿы активла зхы аазырԥшуа, зхы мҩаԥызго, мамзаргьы згәаанагара аҳәара иашьҭоу, убри ила ҳара еилаҳкаар ҳалшоит ауаажәларратә гәаанагара акәымзар, уи џьаргьы иҟамлаӡац, амилаҭ зегьы, ажәлар зегьы, мамзаргьы ауаажәлар зегьы еицгыланы бжьык рҳәо, гәаанагарак аадырԥшуа. Ҳара ҳазлацәажәо даҽакуп. Уажә абра хыԥхьаӡара анаҳҳәа, иашаҵәҟьаны, уи азеиԥш азгәаҭақәа рыла абас 40-ҩык, 40 нызқьҩык рҟынӡа ҳҳәар ҳалшоит ҳара, интернет зхы иазырхәо, асоциалтә ҳақәа зхы иазырхәо ыҟоуп ҳәа. Уи ихыԥхьаӡара маҷӡам ҳара ҳауаажәлар рзыҳәан. Убри аҟынтә ҳазҿлымҳазароуп убра. Игәасҭаз, иҟоуп информациатә хархәагақәа Аԥсны аус зуа, гәаанагарак ааурԥшыр, мамзаргьы социалтә проблемак уалацәажәар, ма ҽны, ма адырҩаҽны аҭеилан иузасуа, убри аҭҵаара ианашьҭало, убри назҿлымҳау. Уи даара ус бзиоуп. Избанзар, адунеи аҳәынҭқаррақәа рҿы уи ус иҟоуп. Ус уи аҟынӡа ишәхьеит, уи аҟынӡа ирызҳахьеит. Ҳаргьы убри амҩа ҳануп. Уажәы хаҭала даҽазнык исҳәоит, Спутник Аԥсны уи гәасҭахьеит, изҿлымҳауп. Уи дара русураҿы уи иазгәаҭаны ирымоуп. Зызҿлымҳау аныҟала, рыбжьы ақәдыргоит хымԥада. Абас ижәҩит, абас ишәҳәеит, абри шәазааҭгылар ҳҭахын, абри атема ҳара ҳазҿлымҳауп ҳәа абас еиԥш иназцәырҵуа. Абри аҩыза аусеицура, абри аҩыза аимадара, ари азеиԥш гәаанагарагьы аанарԥшуеит ауаажәлар рҿы. Иара аусгьы ԥхьаҟа иагоит. Иара системакгьы ыҟоуп, ибзиоу асистема. Абарҭ анонимцәа еиԥшӡам зегь, ус ами? Аҳәынҵәа ҭҟьаны игәыдызҭәыло убарҭ роуп зегь реиҳа ишәарҭоу. Аха убырҭгьы рҿагыланы ақәԥашьа аметодика ыҟоуп. Имариаӡоуп. Убри аҳәынҵәа згәы иҭәаз ихаҭа убри аплощадкаҿы аҭак ииҭар, ииашаны аҭак изиҭар, даҽазнык убри даҽаӡәы иҿынтә аҭак изиаур, абри аҳәынҵәа ҭызҟьаз уаҳа аӡәгьы дизхьамԥшуа далагоит. Ииҩуа аӡәгьы дамыԥхьо далагоит, ихаҭа ԥшьшьала дналҵны дцоит. Ну, иахәҭоума убри атәы шәҳәеит, иҳәҳәап. Арыцқьара аҭахуп. Дима, иуҳәазгьы еилыскаауеит, уи ҳәарада, ухы иахьахурхәашагьы ауп, хымԥада. Аха абра Ҳаџьараҭ зыӡбахә иҳәоз, ҿырԥштәык ааигеит, ауаҩы нас Аԥсны азыҳәан џьабаа збахьоугьы, нас акы ацәырган егьин аҳәынҵәа иқәҭәаны акрыҩуеит. Ҿагылашьа ҳамаӡам, ҳазлаҿагыло ҳәагьы сыздырӡом. Дызусҭзаалакгьы ихьӡ ҵәахны ииҭаху иҩыр ҟалоит, абри компромат ауп ҳәа ицәыригар ҟалоит. Аха иԥсахзар ҳара ҳазнеишьа, ҳара ҳшазыҟоу убри, мамзар шәа ишышәҳәаз акәымкәа, абра аӡыргара, иаҳагьы аӡыргара амҭаӡакәа, ҿымҭкәа зынӡа ибжьаҳажьыр иаҳа еиӷьзар? Уажәшьҭа, Џьамила, шәа шәзыҳәан иҳәап, цәгьарак рҳәеит. Сара абыржәы есышьыжь ашкол уадаҿ ҳаиқәымшәо арҵаҩцәа ҳазналаго, нас аԥхьа, нас зынӡа ирласӡангьы саннеиуа, мамоу, сара жәабжьк аӡбахә ахаан исымҳәаӡац зхаҿы аартым ииҩыз. Ибзиазаргьы ицәгьазаргьы. Сыздырам, сара агәра згаӡом, сара убри иалацәажәатәуп ҳәа. Иара абра ишәҳәеит, дшәоит, ара иминистр дицәшәоит, егьи, сара дагьхаҵазаргьы, дыԥҳәысзаргьы, абриаҟара дагьрыцҳасшьо, шәаԥырҳаԥ убра иашак изымҳәо, иԥсы ҭаны аусураҿы аус уа, уара угәы иаанаго узымҳәо, ухы-иҿы ҵәахны, егьа ибзиазаргьы, ибзиазар деилырымкааӡо аӡәгьы аиаша иҳәозар, бзиа хазынак Аԥсны азы иҳәозар, рхаҿы заадмыртуа, сара стәала ибзиоу иаҵоу ҳәа акагь сызгәаҭаӡом. Сара ахаан, сара Тамшь сынхоит, нас сара сагьхаҵаӡам, аха сара сгәаанагара ахаан сацәымшәац, хаҿгьы сымҵәахыц, Исыздырам. Исымбазгьы салацәажәаӡом. Агьыс џьара анонимума, зхаҿы аатыма, иӡбахә шысҳәара сыздырам. Убри иҳәаны иҟаиҵаны, ииҳәаз иҟаиҵаз са салацәажәон, сара арҵаҩцәагьы расҳәоит, шәыҳәоит, убри ҳәатәуп ҳәа ишәымҳәан, макьана ишәыздырӡом аиаша. Сара, аха уи нас, шәара ишәҳәаз сзықәшаҳаҭу убриоуп, ҳивсны ҳцалар, убри ус ааи, не прошло. Агьыс ус иара иааиҳәо, Ҭиҭа, аиаша, Ҭиҭа иабоу ҳәа, ари уиаҟара азҿлымҳа иаҳҭар, аиеи, иаргьы дышәҭуеит, дкакаҷуеит, иҟаиҵаз, ииҭахыз алҵуеит, сыздырам сара. Есма, азҿлымҳара иуҭома уара? Ҳаламцәажәаргьы амуазар? Ацәгьаны иҳәо ҳәап. Џьамила ибзианы ибҳәеит, абра нас ақырҭцәа тәы хаҷарат ишәҳәон, асаитк рымоуп Абхазетии. Уи 10 шықәса аҟара ҵуеит, аҳәынҵәа ҳақәыртәоит, уахи-ҽни убри ауп изҿу. Но раԥхьа ианцәырҵыз аинтернет, 10 шықәса раԥхьа, ну, саргьы саԥхьалон, исгәаԥхомызт ирыҩуаз, нас апоисковик Аԥсны ианануҵоз убри цәырҵуан. Аха нас аԥсҭазаара анцо, егьырҭ асаитқәа цәырҵит, абзиа ҳзын изҳәогь ҟалеит, абри Абхазети нас ирхашҭит. Абри абзиа ҟауҵароуп абарҭ ухашҭырц азын. Абарҭ аинформациа, аҳәынҭқарра аусзуҩцәа иахәҭоу аинформациа ауаа ирыладырҵәаӡом. Арҭ анонимцәа убри рхы иадырхәан, еихаргылан, еиҵаргылан ишырҭаху аинформациа рышьҭуеит. Егьырҭ ҿырҭӡом, арҭ ирҭаху ҟарҵоит. Аинформациа ҽак руҭар, абарҭ ауаа, абарҭ анонимцәа ирыхәаԥшуа ирҟәаҵуеит зегьы, дара рахь инеиӡом, аподписка ахьӡуп уахь, ну, иамырхуеит аподпискақәа зегьы. Ажәакала, излеилыскаауа гәаанагарала иаҿагылатәуп, аха хшыҩ аҭаны. Хшыҩ аҭаны. Нас еиҭа арада ак бзиа иҭасҳәар ауеит. Абра Абхазавто саитк ыҟоуп. Абра ҳангылаз Дима изеиҭасҳәеит, иареи сареи ҳҩызак, ну, 10 шықәса раԥхьа изын цәгьак анырҵеит. Убри зтәу диԥшааит, уигьы ҳа ҳҩыза иоуп, иҳәеит, аҩыза, уа уҿы ус сымаӡам, аха уара, иара асаит ахаҭа зтәу. Аха уара усаит аҿы сыхьӡ ишакәым иахцәажәоит. Ҽазнык са сыхьӡала убра ак збар, уахь снеиуеит. И, нас уареи сареи апроблемақәа ҳауеит. Ушьҭа уи аҷкәын иӡбахә Абхазавто хаан егьа ауаҩы дишьыргьы иӡбахә рҳәаӡом. Абри аус уӡбарц уҭахызар, аҳәынҭқарра аинструментқәа рацәоуп. Убри иахәҭоу зегь адыргалан, анонимгьы дуԥшаар ауеит, идгылогь дуԥшаар ауеит, ну, аус утәуп. Абри аус муӡакәа, нас изҳәо, ҳсоциалтә акаҭақәа рктәуп, уи иара иус ҟаиҵарц иҭахӡам азноуп абрахь нас ҳзиго, убыс са сгәы ус иаанагоит. Атема бзиа уалацәажәеит, Рисмаг, шәгәы ишԥаанаго, иашаҵәҟьаны аҳәынҭқарра иамоума инструментқәа, абас еиԥш иҟоу уажәы Рисмаг дызҿыз, ақырҭқәа рсаитқәагьы иаҿагылоша, егьиша, аха уи аус утәуп, уи хымԥада. Уи аус утәуп, уи аганахьалагьы аус зуа ыҟоуп, уи аганахьалагьы аус зуа ыҟоуп. Иалагаз ыҟоуп, қәҿиарала иалагаз, иаҳҳәап, иара убраҟагь ҳахьаҿу, Facebook аҿы иҟоуп агәыԥ бзиаӡақәа, ҳара ҳҭоурых аазырԥшуа, ҳсахьаркыратә литература аазырԥшуа, анаҩсан иҟоуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку агәыԥ, иарку агәыԥ. Урҭ зегьы цхыраарӡоуп, урҭ зегь хархәагоуп. Егьыс, убрахь аинформациа анагара, иахьынӡауала ҳара абас еиԥш иҟоу иаҳҿагылоу адәны ҟалома, мамзаргьы аҩныҵҟа ҟалома, абарҭ аҿаԥызҽуа аинформациа иаша анагара, уи хатә гәаԥхарала акәымкәа, ҳәынҭқарратә ҟазшьа аҭаны еиҿкаазароуп ус еиԥш иҟоу аус. Убри аҩаӡара аҟынӡа макьана ҳамнеиӡац, аха егьыс хатә гәаԥхарала ус еиԥш агәыԥқәа еиҿызкаауа, имҩаԥызго ыҟоуп, даара ицхыраагӡоуп, изеицәаҳӡои. Уи аибабара зноума, уи аицәажәара зноума, аимадара зноума, ҳадиаспореи ҳареи ҳаимадарақәа рзноума. Уажә хаҭала исҳәоит, ҳара ҳазҿу аус аҿы, ҳарҿиаратә ус аҿы ҳара ҳколлегацәа бызшәала ҳахьеилибакаауа, ҳзеилибамкааргьы уа иҟоуп ацхыраагӡақәа аиҭагатә усала, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу, мамзаргьы иҵегь иахьыхароу аимадарақәа ҳабжьоуп, аматериалқәа еимаҳдоит, еиҭаҳгоит, изҳәаз еиԥш, абри аҩыза аус ҳалагылоуп. Даҽа ганкахьала ара ҳтәылауаҩ, дарбанызаалакгьы, уажә хыԥхьаӡарала ишаҳҳәоз абас 40-ҟа нызқь ус уҳәар ауазар, абарҭ зегьы аҭагылазаашьа рымоуп аҳәынҭқарраҿы аинформациатә процесс ахалархәра. Уи акраҵанакуеит. Уи даара аҭагылазаашьа бзиоуп. Ҳхы ишаҳархәо, насгьы ҳхы шалаҳархәуа, уи даҽа зҵаароуп. Убра иакәым ҳҳәозар, иакәым ҟаҳҵозар, аҳәынҭқарра ҵызшәаауа акы ҳҽазкны ҳаҟазар, уи азгәазҭаша ыҟоуп, амчратә усбарҭақәагь ҳамоуп, аинститутқәагь ҳамоуп, иахылаԥшроуп. Дышԥаԥшаатәу анонимность, абра дышԥеиҿыхтәу ҳәа, уи ҳара, шәареи ҳареи абра ҳалацәажәо аҭак аԥшаара, уи ҳара иаҳусым ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абри ахыԥхьаӡара анаҳҳәа, шаҟаҩы ыҟада абас иакәымла зхы мҩаԥызго, абри аҩыза агәынамӡара ҳазҭо, иара Facebook аҿы акәзаргьы, абарҭ анонимцәа ракәзаргьы, шаҟаҩы ыҟада? Хыԥхьаӡарала са шәсызҵаауазар, абас 30, 40 нызқьҩык рҟынтәи шаҟаҩы ыҟада? Даараӡа имаҷӡом. Агьи инхаз ргәалаҟазаареи ргәаанагареи убриоуп ҳара ҳазхәаԥшыша. Насгьы анонимцәа анаҳҳәа, уи уажәы ара урҭ рқьиарагьы уи ҟалашьа змам усуп, хымԥада. Аха абас еиԥш иара убри акьыԥхьымҭагьы уажәы ара аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан ицәырҵит агәыԥ, еиҳараӡак абарҭ зыӡбахә ҳҳәо ахьырацәоу. Хыԥхьаӡаралагьы 10, 12 нызқьҩык рҟынӡа абас ауааԥсыра алархәны егьин абас иџьоушьаратәы аинформациатә политика мҩаԥыргоит. Уи еиҿкаан иҟаҵоу акоуп, еиҿкаан. Хаҭала абас еиԥш акы анызбо, сзыԥхьаша ма исаҳаша, уи иара убри асааҭ азы адырҩаҽны абри аӡәы изеиҭаҳәара сашьҭалаӡом. Издыруада абри ҵабыргызар ҳәа, иахьсырҵабыргыша ҭагылазаашьак сашьҭалоит, иаахҵәаны иаҳҳәозар, Аха зегьы даара ирлас-ирласны, ааи, даара ирлас-ирласны иҵабыргхоит, иҵабыргхо ыҟоуп. Убри аганахьала, убри ахырхарҭала ҳцозар, иара убарҭгьы аҳәатәы рыҭатәӡам. Аҳәатәы рыҭатәӡам анаҳҳәа, иаҳҳәап, уажәы еиҳараӡак иаҳԥыло аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусушьа, уи ахҟьаԥҟьақәа, уи иахылҵуа, ацәгьоурак аныҟала инаҳҵәахуа. Уи аноним имҳәаргьы даҽаӡәы иҳәо, даҽаӡәы иааирԥшуеит. Даҽа ҟазшьак аҭан, даҽа формак аҭан, аха уи усгьы ицәырҵуеит, уи иузыҵәахӡом. Насгьы хыхь иаҳҳәан еиԥш, аҩыза оперативтә ҟазшьа анамоу аинформациа иахьа иузыҵәахӡом. Абас еиԥш ианыҟоу иузымҵәахуа ҳҵәахырц ҳанашьҭало, анаҩс ҳахьақәымгәыӷуа џьара ицәырҵуеит. Убри ҳазхәыцуазароуп. Мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы ҳусушьа, ҳҽеиҿкаашьа, изхысҳәаауа убриоуп, иахьынӡауала ҳара ҳҳәынҭқарреи аҳәынҭқарратә интересқәеи ҵызшәаауа иакәымла абас ирызныҟәо, иахьынӡауала ҳәатәы рыҭатәӡам. Убри ҳазхәыцроуп. Егьыс аҳәатәы змамгьы аҳәатәы анеиԥшаа, уи даҽа зҵаароуп. Денис, угәы ишԥаанаго, иашаҵәҟьаны, аҳәынҭқарра иамазароума ахатә политика абри асоциалтә ҳақәа рганахьала, иара ахаҭагьы ахы иархәо, уажә асаитқәа роума, или асоциалтә ҳақәа роума? Нас еилкаауп, адунеи аҿы еиҳау аҳәынҭқаррақәа рҿгьы, уажә апрезидентцәа роума, дара рхатә даҟьақәа рымоуп аҳақәа рҿы, уа уразҵаалар ҟалоит, аҭак ҟарҵалар ҟалоит, егьи убыс ухы иаурхәалар ҳзеиӷьу, мамзаргьы еиҭах исҳәоит, ишырҳәо еиԥш, ҳа иаҳтәыму уи? Убас ҳәа сҭахуп. Хәыҷык даҽакала салагоит. Абри 19-тәи ашәышықәсқәа иаҟаз ахҭысқәа, нас 10-тәи, 11-тәи ашықәсқәа рзын, нас асовет ҳәынҭқарра анаҟази, нас ҳара ҳаибашьреи, ҳара ҳажәлар убри иамнахыз даараӡа ирацәоуп. Иҭахаз зегь реиҳаӡа иреиӷьыз ҳажәлар ҭахеит убысҟан. Хәыҷык аӡәгьы игәы иалымсааит, аха уи иашоуп, аҭоурых аганахьала узныҟәозар, ҳмилаҭтә культура лаҟәуп. Уи аҟынтә иалагап. Уи, нас, игәасҭаз уи ауп. Абри Facebook шәанҭалалак, уа аиҳабацәа нас иахьеицәажәо. Нас иара ВКонтакте ҳәа иҟоуп. Ахьылаҟәу зырдырыз абарҭ аҳақәа роума? Уигьы унарбоит. Культура шылаҟәу аазырԥшыда, Денис? Уигь уа иаанрыԥшуеит. Уҩыза аҿырԥштәы ҳазҭада амилаҭ культура шылаҟәу? Уи уажә саҭоурых салацәажәаӡом. Уҩыза аҿырԥштәы ҳазҭо, уи амилаҭ культура ныҟәзымго иоуп, амилаҭ культура аазмырԥшуа иоуп. Уи амилаҭ культура лаҟәуп ҳәа аҳәара азингьы ҳамаӡам, уҩыза алшарагьы аҟаӡам. Ус, амилаҭ культура, ҳа ҳмилаҭ доуҳатә культура еснагь иҳаракын, иҳаракуп, уи кьыс змам акоуп. Ани доусы иныҟәиго икультура, уи аарԥшра дахьынӡақәшәо, уи даҽа зҵаароуп, сыҭоумҵан. Уи еилкаауп, уи еилкаауп. Сара аҭоурых снапы алакуп ирҵауланы. Зны-зынла иҟоуп са исҳәо аӡәы имгәамԥхо. Аха иҟоуп аиаша, аԥсуа есқьынгьы аиаша алаҭа дҭаԥшуеит. Уи ацәыԥхашьара аҭахӡам. Уи са аҭоурых салаӡом уажәраҵәҟьа, исҳәо уи аганахьала арацәа сымоуп, аха исҳәарц исҭаху убри ауп. Иара уаҵәҟьа сара, Дима иҳәеит, агәыԥ ыҟоуп, агәыԥк ауп, уаҵәҟьа ирыҩуа рацәоуп ҳәа. Уигь ззырҩуа, Са сгәы иаанагаӡом абри, дара абри Аԥсны џьарак азааҳҵандаз ҳәа абри, уигь ззырҩуа акы ыҟоуп. Уигь рхы азыҳәан акы азыҳәан ирыҩуеит. Уи ҳәарада хықәкы рымоуп, аха Дима ииҳәаз ибзианы еиҿкаауп. Убри аҩыза абас еиҿкаашьа Аҳәынҭқарратә аполитика ыҟазароуп. Жәаҳҳәап, иҟоуп абри гәыԥк ыҟоуп Facebook аҟны. Унҭалалак, иҟоу зегь ҳзырҩуеит. Абри Аԥсны азыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан аума, ҳалаган ус ҟаҳҵеит. Ҳҩаҭалан, аӡәгьы, ақырҭцәа роума, егьырҭ роума, аҳәынҵәа иқәымҭәаӡакәа, факт-фактла аҭак рҭара ҳалагеит. Убысҟан маҷк рҽааныркылеит. Уи иашаны ирҳәеит, аҳәынҭқарра ихатә политика амазароуп, уи зехьынџьара иҟоуп, Урыстәыла иҟоуп, Еидгылоу Штатқәа Америка аҟны иҟоуп, Великобританиа иҟоуп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы иҟоуп. Амала иҟоуп, иашәасҳәоит, џьара-џьара иаҳҳәап, Австралиа, США, Великобританиа иацклаԥшуеит. Иҩуа, изку иҩуа ҳәа аҵәҟьа нас зны-зынла иоуп рдаҟьақәа нԥырҽуа иҭаланы, уи зегьы аныҟалогьы ауп. Аполитика ыҟазароуп, иԥҵазароуп агәыԥ, убри зегь нас анализ ҟазҵо, иахәаԥшуа, аха ҳҳәынҭқарра иахьа иԥсыҽуп, усҟан алшара ҳамам егьырҭ ҳәынҭқаррақәа реиԥш. Убригь маҷк ҳазхәыцроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи убри, нас, зыхьӡ еилкаам изҩуа аинтернет аҟноума, иара убри, абри аполитика иаауа Қырҭтәылантәиума, убри зегьы анализ ҟаҵаны, убри зегьы аҭак рызҭо, убри аҩыза агәыԥ ҟаҵатәуп, сыздыруам, аекспертцәа роума изганы, убри азҵаара ишьҭыхны изыптәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мамзар ас есқьынгьы ҳара аӡәгьы аҭак иаҳҭаӡом, иҟаҳҵаӡом, егьырҭ аус руеит. Урыстәыла итәоума, итәоуп ақырҭцәа, Қырҭтәыла итәоу иҟоуп, Ҭырқәтәыла итәоу иҟоуп, убырҭ зегьы еимадоуп, избан акәзар, сара, дареи сареи лассы-лассы, нас, аинтернет аҟны ҳаиқәшәоит, убри убартә иоуп иаразнакала. Дара аполитика, убри зегь ҟаҵаны ирымоуп, асистема иргыланы ирымоуп, ҳа ҳҿагылоит. Ҳара акгьы ҳамаӡам, усоуп ишалҵ. Денис, уажәахьала иԥысҟоит акы зҳәалак зегьы аҭак иҭара ҳанашьҭала, убри амҩа ҳананыла, иара информациатә хархәага зыӡбахә ҳамоу аҿы. Уи идунеихаангьы инҵәаӡом. Уи акәӡам, ҳара ҳҳәынҭқарра интересқәа, ҳҳәынҭқарратә политика иақәшәо, ҳазҿу аус зырҵабыргуа аматериалқәа рҭаҵара, рцәыргара. Дара убырҭ иаԥхьаларатәы аҭагылазаашьа рзыҟаҵара. Абра иҟоуп аԥсуа интернет-библиотека, амаҵ уи иаҿуп акыр шықәса раахыс, аматериалқәа рацәаӡаны еизгоуп, иҟоуп. Убарҭ егьырҭ адаҟьақәа рҿы, егьырҭ ахархәагақәа рҿы ицәыргалатәуп, идырбалатәуп. Акгьы сызгәы ҿыӷьуа џьара Қырҭтәыла дыҟаз, Урыстәыла дыҟаз егьаҩ ҭоуп, урҭ зегьы рҭак ҟаҵара ҳара ҳалшаӡом дунеихаангьы. Ус акәӡам аинформациатә политика шышьақәҳаргыло. Аинформациа азы аҳәынҭқарра иамазароуп ахатәы политика. Ааӡара аганахьала аполитика, акультура аганахьала аполитика, хымԥада, аинформациа политика амазароуп. Иахҵәа-иԥҵәа, зегь анҵаны, иҩны, ишьҭыхны иқәҵатәуп. Избанзар, иаԥхьо азакәан идыруазароуп дзықәшәо, абри азакәан анеилиго. Аха иара убри аус адызуло аинформациатә политика апрофессионалра рылазароуп. Ну, хара ҳазцои? Мчыбжьык аҟара ҵоит Ҷандара ирԥшааз абарҭ ахьлыхқәагьы. Ԥшьымш ҵит. Иахьа ирҳәап, уаҵәы ирҳәап, иахьа ирҳәап, уаҵәы ирҳәап, абарҭ анонимцәа агәгәараҳәа еиларҩынтны идәықәырҵаанӡа, уаҳа телевизорла иҳамбеит, аԥсуа телехәаԥшрала есымша сахәаԥшуан. Иаҳдырбарыз, абри уаҩҵас ицәырганы ауаа идырбазар, аиҳабыра аиааира ргон, аԥыжәара ргон, аха ихьымӡеит, ирзеиҿымкаан. Абри ауп изыхьӡу аинформациа политика ӷәӷәазароуп, профессионалцәа аҭахуп, иахьӡозароуп. Убри ауп азҵаара зықәсыргылаз, аус утәума? Абарҭ асоциалтә ҳақәа рҿгьы аҳәынҭқар иганахьала. Уажәы иаҳҳәап, сара снапаҵаҩуп, ну, подписка сымоуп, иаҳҳәап, Рамзан Кадыров идаҟьаҿы. Даара, даара интерес аҵоуп, иаша шәасҳәап. Изы нас ацәгьа зҳәо дыҟоуп, абзиа зҳәо дыҟоуп, уи акәӡам нас. Денис ишиҳәаз еиԥш, иара итәы иҳәоит, дахьцаз, дахьааз, иҟаиҵаз, егьыс, иара, ну, сгәы иаанагоит, ус иара иакәым, нас, иара изыҳәан даҽакыр иуазар акәхап, аха стильк аҭаны, иара истиль еиԥшны, егьины, убас даара аинтерес аҵоуп. Ипатреҭқәа иҭаацәа роума, иҩызцәа роума, иуаажәлар роума, зехьынџьара дагьӡырнагоит, егьиуеит, нас уа уажәы азҵаарақәа аҟазаргьы аҭак ҟаиҵоит, егьиуеит, убас, нас, аха уи еилыскаауеит, уигьы амч алша аҭахуп. Уи азыҳәангьы ус ыҟоуп. Иаҭахума убри крунаҭаҵәҟьоума? Угәаанагара, насгьы убри амч алша ақәырӡра ахәҭоума? Са исҳәар ҟалома? Абра ҩышықәса раԥхьа Гал араион ахадеи еизарак ыҟан, ҳаиқәшәеит, нас ԥыҭҩык ҳаҟан, уа 40 раҟара ауаа ҳаҟан, нас аҳәынҭқарра изҿу, нас телевизор ыҟаӡамызт, ажурналист дыҟоу, иаҳзеиҭеиҳәон аусқәа. Убра уск бзиак атәы ҳзеиҭеиҳәеит, саргьы уа сралан, абри амедицинатә оборудование архәан, убра шьоук аԥара аларгалан, Ника Ачба усҟан министрын, Ника имгаӡеит, нас Анзор Гоов иахь инарган имгеит, иара асхема шыҟазгьы атәы еиҭеиҳәан, убри иара амчра дазааигәан, идыруан. Нас сара ус сақәшәеит, интервиук шьоукы ирысҭон, уа еиҭасҳәеит, аха арыхьӡқәа мырбаӡакәа. Убри аинформациа бзиан иԥшӡан. Убри сеиҭасҳәеит, аха сара амчра џьаргьы ус суӡомызт. Убри амчраҿы аус зуо, изҿқәоу здыруа, ну, дара зҿу ирымдыруа, убарҭ рҟынтә рыҩныҵҟала позитивла еиҿырԥшу аинформациа ауаа ирыдыргалароуп. Абра ишәарҳәалароуп, абри аҩыза ҟаҳҵеит, абри аҩыза ҳгәы иҭоуп. Уи аныҟарымҵо, нас анонимцәа ирҭаху рҳәоит, убри нас ҽазнык убра ҳхынҳәуеит. Аҩныҵҟа иҟоу иоуп изҳәаша, дара информациа абрахь идәылызгаша, ибзианы изырԥшӡаша. Вот, Хаџьараҭгьы иҳәеит, абзиа анақәшәеи, рхы рызӡырымгеит. Убри аус иадулатәуп, аус адулатәуп, зегьы акоуп, иахәҭоуп ҳәа уԥхьаӡоит. Иахәҭоуп, иахәҭоуп. Иахәҭоуп, иахәҭоуп, хымԥада иахәҭоуп, избанзар аамҭа акалашәқәа иҟоуп. Ауаҩы агәгәаҳәа иқәланы ддырҳәит, ашьаҟәадабаа иҿыхны акаамеҭ изарцеит. Аӡәгьы акгьы иҳәаӡом. Уахь зегьы ирдыруеит. Аинформациа аус адуланы азнагашьа дақәшәозароуп апрофессионал. Убри аиҳабыраҿы аус зуа. Аинформациа раԥхьа дара ироуроуп. Нас азнагашьа иақәшәароуп. Аинформациа убас иҟоуп амшьҭа иаарҳәны даҽакала инаугар, ауаа еилауирунтәыр ауеит. Убри убас ҟамларц азы аинформациа аус адулушьа иақәшәаны, убас ҟауҵар, анонимгьы аҳәатәы иоуӡом. Аҳәатәы ҳмоукәа, аҳәатәы рмоукәа ирҳәаӡом. Аҳәатәы ҳашәымҭан рҳәеит, ҳамбо иахьа уаха, даргьы зҿу уи иоуп, аинформациа раԥхьа иҳауандаз ҳәа. Убырҭ аҳәынҭқар дыриааирц азы аинформациа аус адулашьа. Еилкаауп, аҩызцәа, ҳдырраҭарақәагьы уажәшьҭа ирласны ихҳаркәшоит, шәгәы ишԥаанаго абри, ну, азҵаара насгьы аҵыхәтәан исҭир сҭахын, зегьы акоуп, абри иаҳҳәоз зегьы нас хҳаркәшозар, еиҳа нас бзиа, ухы иаурхәаша, бзиала иалугаша еиҳа иҟоу, мамзаргьы иуԥырхагоу еиҳа иҟоу, зегьы аҭак ҟашәҵар сҭахын, убригьы. Насгьы, ишԥасҳәари, шәгәаанагарала убра иҟои, аинтернет аҿы еибаҳҳәои, ҳҵабырг ԥсҭазаараҿы иҟои анырра анаҭома? Насгьы, хызҵаарак зегьы еилалеит, аха насгьы хәыҷык схы сырццакуеит. Аинтернет аҿы иуҳәо аҭакԥхықәра ахьацым, убригьы акраанагома, ииашаҵәҟьаны, убри иуҭаху уҳәартә еиԥш иҟауҵар? Ну, ҳәарада, уи аинтернет аԥхьатәи шәазҵаауазар, нас иахәҭоума, иааныжьтәума, мамзаргьы иаҳԥырхагоу акоума ҳәа, уи сара иаҳԥырхаган ҳәа, убри хырхарҭак аҭан уаҩҵас еиҿкааны иҟаҵазар, сара макьана, сара сганахьала, сара сыкәша-мыкәша иҟоу рганахьала, сара иахьырԥырхагоу ҳәа акагь збаӡом. Ари шәара абра ацәажәарақәакгьы цон, Facebook адыркыгьы, ауаа аҳәынҵәа еиқәтәара рҭахызар, иахьынтә еиқәыртәоу аплощадка рыԥшаауеит. Ус џьара абра абри акультура еиҿцәажәара. Зҿу иара уа даҽа ҳәақәак рҿы, даҽа маҷхәума уи Facebook адыркыргьы, даҽакы, ма Контакт рҳәап, ма Одноклассники, ма даҽакы рҳәап, сыздырам. Аха егьыс ус иахәҭоуп, избанзар, адунеи зегь ԥхьаҟа ицоит, 21-тәи зқьышықәса, шәышықәса, уи сыздырам иаркны. Егьыс ус дара хьаас измоу илаҵклаԥшны иаацхраар, убри ахьаақәа аԥырыргар, аркрагьы аҭаххаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Иашаҵәҟьаны уазхәыцуазар, уажә са сганахьала, ухы, вот, Аԥсны аҭоурых аҿоума, аԥсуа бызшәа аӡыргараҿоума, ухы иахьаурхәаша рацәоуп. Уазхәыцны уазнеир, аха ишԥеидаҳкыло абри ацәгьара иамоу, абзиара ухы иаурхәарц иамоу, излеилаҳагӡари? Уи еиқәтәоит убригьы. Уажә ҳалагеижьҭеи имаҷуп, хымԥада еиқәтәоит сгәы, аиеи. Зегьы-зегьы еиқәтәоит. Уи зызкума, аполитикцәа роума, егьиума, ауаа еиқәтәоит. Уи ус иоуп, ҳара ҳалагеижьҭеи маҷкоуп иҵуа. Адунеи зегьы иакәшаны ианааи ауп ҳа ҳҟны ианааиз. Ҳаиқәтәап. Уи макьана шыроуп, иашоуп, уи еиқәымтәар ҟалаӡом. Аха хаҭала исҭахын официалтә информациа иаҳа аус аурц, аҳәынҭқарратә информациа иаҳа аус аурц, убра иҟоу апроблемақәа ҳрызхьаԥшырц, рыӡбара ҳашьҭаларц, абарҭ амҩақәа рзыԥшаара. Егьыс ҳара иззаҳҳәаз ахархәага уи иаҳзыркӡом, аркрагьы ҟалашьа амаӡам, иара азингьы ҳамаӡам. Иара ус еиԥш иҟоу азакәан хада ҳамоуп, уи аҩыза азин ҳанаҭаӡом. Аӡәык, ҩыџьак, хҩык уа ишакәым рхы мҩаԥыргеит ҳәа, уи аҩыза азин ҳара иҳамаӡам, егьҳалшаӡом. Егьыс аҳәынҭқарратә, официалтә информациа иахьа ҳҳәынҭқарраҿы абри ақәыԥшыларала, абас вертикалла ҳәа шырҳәало еиԥш акәымкәа, адыԥшыларала абас аус ауазҭгьы, иаҳа абарҭ ҳазлацәажәо азҵаарақәа канаԥсон, аганахь инахон. Убраҟа аԥыжәара агароуп, убраҟа ҳжурналистцәа акьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа, аконкуренциа иҟоугьы иааины убра рхы аадырԥшыроуп. Ҳтелехәаԥшроума, егьырҭ аҳәынҭқарратә информациатә хархәагақәа роума, убра аус руроуп. Иаҳҳәап, абыржәы абра хыхьгьы иазгәасҭарц сҭахын, интернет аҿы аҵыхәтәантәи амчыбжьқәа, амзақәа рзы иалацәажәоит, ирацәаҩны абри азҵаара цәырганы иалацәажәоит, абри акоррупциа, аҵарҭышагара, акоррупциагьы иазку ООН аконвенциа 20-тәи астатиа абри ҳҳәынҭқарраҿы аус ауа аҟаҵара азын апарламент ирыдгалан, аиҳабыра ирыдгалан ишԥаҟаҳҵара ҳәа абра ацәажәарақәа рацәаны иҟоуп. Аха сыздыруам изыҟалаз, сара исҭахын абри аԥсуа журналистцәа абри изҿлымҳара аадырԥшырц, абри азҵаара шьҭырхырц, иара адепутатцәа роума ргәаанагарақәа иразҵаарц, уи изыҟамлаӡеит, уи ыҟаӡам. Егьыс иаҳҳәап, ҳара иахьеи уахеи ҳгәы иҵхаӡо зынӡа абас еиԥш уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь иаҳамгаша ыҟоуп. Урҭ азҵаарақәагьы иқәгылаӡам. Избан, абарҭ рыҭҵаара, абарҭ рцәыргара ҳзашьҭам, иҳалзмыршои? Аӡәы абри ҟашәымҵан, ижәымҩын, ишәымҳәан ҳәа иҳәеит ҳәа сгәы иаанагом. Иашоуп, аҳәынҭқарра уи ахатәы аҳәынҭқарратә информациатә уи хатә политика амоуп. Иашоуп, аха иара убраҟа зегьы аҿаԥырҽуеит ҳәа ҳҳәар, иашахаӡом. Иашахаӡом. Избан, иаҳҳәап, иаҳа ирлас-ирласны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара апресс-маҵзура, ажурналистцәа ааизганы аилацәажәарақәа, апресс-конференциақәа, егьи брифинг ҟазшьа змоума, абарҭ аусқәа зыҟам, уигьы ыҟаӡам. Убри аганахьала аусура аҭахуп, егьыс интернет аҿы ҳаицәажәара, ҳаибабара, уи ақәҿиара дуқәа аманы, аразра ду аманы, алҵшәақәа ду аманы аус ҳаутә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иаҳԥырхагоу ыҟаз зегь ҳариааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп, Денис Леонидович. Убри азгәасҭеит, ари Facebook аҟны аӡәы игәы иаанагеит, аиҳабацәа џьоукы-џьоукы нцәажәоит, абри нас Контакт унҭалалак, уаҵәҟьа еиҳа нас аҿар роуп иҟоу, убырҭ шеицәажәо аҿар, аиҳабацәа шеицәажәои? Еиԥшӡам. Еиԥшӡам. Арҭ аҳәынҵәа еиқәырҭәоит, иҟоу зегьы-зегь реибҳәоит, шәҭала Контакт аҿар ахьеицәажәо. Уа ҽа гәалаҟазаара. Еиҳа абри реицәажәара еиҳа акультура амоуп. Уи иашаны илҳәеит, ари аамҭа анцалак, нас хәыҷык ҳаиқәтәап ҳәа сгәы иаанагоит. Аинтернет иара Facebook акроума уи азыҳәан. Иоуп уи зыҳәынҭқаррақәа, ари аполитикатә лаҩынтрақәа анаҟалалак инадыркуа ауп. Ашьҳәа, уи са сгәаанагароуп, саргьы сыԥхьаӡоит, убри аҩыза аамҭа аныҟалалак, зынла ирклатәуп ҳәа. Уи са сгәаанагароуп. Аамҭала ианахәҭоугьы ыҟоуп. Бзиоуп. Ишәгәаанагои? Хымԥада, аинтернет ацхыраагӡа дууп. Насгьы иаҳдыруазароуп, аинтернет аполитикатә еибарххарақәа рҿы ари инструментуп, мыругоуп. Ари амыруга ахархәара аҿы даара аҟазара аҭахуп. Избанзар, аҳәынҵәа еиқәтәара ҳа ҳазҿугьы, убырҭгьы зегьы иакәым ацәырҵрақәа, Убрахь ианцәырҵлак, уа амҽхак дууп, секундк ала адунеи иакәшоит. Убри ҳара иаҳтәым аԥсуаа аҟазшьақәа цәырнаго иалагеит. Убригьы аанкылатәуп. Убри ҳаиааир, нас ишылҳәаз еиԥш, еиқәтәоит, изоит, итәоит аҭыԥаҿ зны-мзазны инеишт, аха убри неиаанӡа аҿар ԥхасҭамхароуп. Идырбатәуп пату еиқәҵаны аицәажәашьа. Аҿар ҳаиӷьуп ҳәа, Рисмаг. Абри нас хәыҷык ҳалацәажәеит. 20-ҩык, 30-ҩык убра аҳәынҵәа иқәысҭо анонимцәа ыҟоуп. Убри, убарҭ рыбзоурала Facebook зегьы арктәуп рҳәеит. Амашьынала шаҟаҩы ашьхьоу Аԥсны аибашьра ашьҭахь, аха амашьына аныҟәцара азин аҟәыдмырхити. Абригьы нас аӡәы дашьклаԥшлароуп, дахылаԥшлароуп. Убри нас политикак ҟалар, убри иҭышә интәалоит, аамҭагь хәыҷык ҳҭахуп. Нас убри зегь ҳаилнаргоит. Ҳәарада, иара ахатә аполитикагьы аҭахуп, аҳәынҭқарратә азнеишьагьы аҭахуп, аха, ну, раԥхьа игӡыргыланы досу иара ихатәы ҭакԥхықәрагьы инырлароуп, дахьыҟазаалакгьы ииҳәо азыҳәангьы. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа Анцәа иҳәаат, убри ииашаҵәҟьаны аҳақәа, абарҭ асоциалтә ҳақәа иунаҭо абзиара еиҳа еиҳахо, иаҳа ҳхы еиҳархәо иҟалап ҳәа нас ҳақәгәыӷҵәҟьоуп. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа ара еизаз зегьы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ҳтелехәаԥшцәа иҳахәаԥшуаз, заамҭа ҳгаз абри асааҭ иалагӡаны, иаҳҳәаз аинтерес аҵазар, шәа шәзыҳәаны, ҳа ҳзыҳәангьы раҳаҭуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҽазнык зегьы, ҳара анаҩс ҳаиқәшәоит, шәареи ҳареи ишиашоу ицо аефир аҿы иааиуа аԥшьашазы. Ҳаиқәшәаранӡа.